Wakat le taame tɩ tõnd na n dɩk kibã buud to-to nins b fãa tõnd sẽn paama n taas yãmba tɩ d pʋsd b barka ne sẽn na n dɩk tõnd woto wẽnda sẽn kẽede ned kibã zu-raado yaa be la d sẽn na n dɩng n tɩ tees woto wã. Député rãmb toor-toore sẽn gomd b fãrende n yɩ tɩ tẽms sõore sẽn ta bãmb pisi pʋgẽ n wa n seg taaba waoodg soolmẽ wã rũndã la kẽeda neb sɛk ning b sẽn boonde tɩ Conférence des présidents d'assemblée parlementaire la yẽnd soaba yaa rasmã yiib pʋgẽ la b sẽn na n zĩnde n sõs ne taabã vẽenemã sẽn kẽede ne koe-zug nins b zugu b sɛka sẽn na n zĩnda na n yɩka la bilfu. Tigsg ninga b sẽn boonde tɩ Conférence des présidents d'assemblée parlementaire de la francophonie a vuka piila yembr soaba kʋɩlemse paama pakre rũndã avril la kiuugrã sẽn pisi la a yoobe 2019 a yʋʋmde waoodg soolem wã tẽms sõore sẽn ta bãmb pisi rãmba n wa na naage sɛk-kãngã pʋgẽ sẽn kẽede ne koe-zut buud toor-toor nins b zutu b sẽn na n zĩnd n sõse ne taaba rasmã yiib pʋgẽ wã d na n tɩ bãnga rẽ ne Burkina Faso député rãmbã taoor soaba a Alassane Bala Sakande. Ya sɩda tõnd zĩnda Togo Lome réunion rɩ Togo Lome réunion rɩ rat n wilg tɩ tigs kãnga yaa Assemblée nationale nins b sẽn gomd b fãrenda tõnd sẽn zĩnd Lome rɩ wã b fãa lagma noore n dɩk sardo tɩ bãmb na n kõ tõnd Burkina Faso ka tɩ tõnd deeg n maan tig kẽeng kãnga y miime tɩ b se wa naag taab me président dãmbã sẽn wa naag taab n yãk tẽng woto yaa b sẽn tar bas yard ne tẽngã yaa b sẽn tar confiance ne tẽngã yaa b sũur sẽn noom ne tẽngã rãmb sẽn tʋm to-to yaa rẽ n so tɩ tõnd Burkina Faso député rãmbã gill fãa tõnd sũur noomame ne b n yãk sab ninga sẽn na wa sõs Burkina Faso ka wã y yẽeme tɩ président d'assemblée rãmbã waame tẽmsã yaa tẽms pisi la zaka la sẽn tõog n wabã yaa tẽms 16. Donc yẽ me tõe n wilgame tɩ yaa bũmb sẽn waoogd Burkina Faso yɛl nins b tõnd sẽn na n sõsã a na n yɩ wa kam nins b sẽn dogdb n ka tõe n paam rogem sebã y miime tɩ kam wʋsg rogdame pɛdb rogda zagsẽ pɛdb rogda la daa ninga mi yaa kẽnkẽ ne barãmbã ne marãmbã tɩ b tõog n maan dogem seb n kõ kambã or que bii me sẽn ka tar dogem sebre bi-kẽng yaa bii sẽn meneme bala fo sẽn ka mi fo ba yʋʋre fo sẽn ka mi fo ma yʋʋr fo sẽn ka mi tar sebr n wilgd tɩ fo roga ka fo ba ne f ma yaa ada yaa toog n kõ biiga a sẽn wa lebg bi-kãsenga neng sebr na n maana wãna tʋʋm na n maana école meng na n kẽnga modɛl bʋgo n paasde yaa tẽn-sob n soolsã y miime tɩ rasmã yiibã a yaa kẽnkẽ n kõ Afrique wen-vɩɩsã naas baa dũniyã wen-vɩɩsã tõnd me na n le zĩndame tõnda député rãmbã n sõs yel-kãnga n ges bõe ne tagsgo bõe la tõnd tõe n wa ne yam paalle n na n kõ tẽngã zãadba président rãmbã tɩ b tõog n zab ne yel-kãnga n le wilgdme y miime tɩ yella yembe la yẽnda ne moor bilf me yaa tooga wa bõmb dãmbã a tɩ yet tɩ bõmb-bil sẽn tõe n sãam million rãmb ne b vɩɩm tõnd me le zĩndame n tagsɛ bala yẽ soabã yaa Burkina bɩ n be tʋʋm kãng taoore donc tõnd na n tagsa yel-bãmba n wa n na n tɩ baase tẽms nins b sẽn wabã ned kam fãa sẽn tar zu-loeese n tõe n dɩk n taase tɩ d zĩnd n wegse b yeelame tɩ zĩnd n gom ka kood pʋʋme a welgda gomde d seen naag taaba n bal-bal n gese tẽng fãa ne a zu-loeese d tõe n zĩndame n kõ taab yam n gese mo solution rãmb la d na n tall n wa kõ. Nanoro commune taoor dãmba b ka viigd neb ne kẽndra b sẽn boonde tɩ journée de redevabilité wa siglgu 2019 a yʋʋmde tɩ raar n kõng sasa wa yaa vẽenem goo vẽenem la b kõte nin-buiidã sẽn kẽede ne tʋʋm nins b fãa bãmb sẽn tõoge tɩ paam pidsgu yʋʋmdã sẽn loogã la b wilgi zĩig ninga sẽn segde ne remsgo la zĩig ninga sẽn date n kete ne pidsgu d na n tɩ kelgame n paam vẽenemã n paase. Nanoro commune taoor dãmba b sigla tigsg neb nin-buiidã n na n yel n maan b sẽn boonde tɩ journée de redevabilité wa kẽeda neb sẽn na n taas vẽenem ne tʋʋm nins b fãa b sẽn tõog n maane 2018 a yʋʋm pʋgẽ wã la tʋʋm ninsba sẽn kete mɛɛra Jean-Marie Zida b bilgame tɩ b tõog n malsa fʋraas rãmba n me lekol se la paam karen-do-teero ne kooro n na n paam n pʋɩ n paasa taaba. Tõnd zĩnda ne taab conseil municipal wã session wã. Yẽ yɩ le 29 mars n looge. 29 mars ad yãka yam conseiller rãmba fãa yãka yam n yet tɩ rũndã 19 avril lã d na n sega taaba d togs nebã nin-buiidã na no nin-buiidã tõnd sẽn tʋm tʋʋm ning 2018 a sẽn yɩ to-to ninga, a sẽn wa n tɩ keoos zĩ ninga, a sẽn wa n tʋg n zems zĩ ninga, la tõnd bõs bãmba, bãmb sã n tõe n togs tõnd bãmb me sẽn tagsde sẽn na yɩl n tɩ tʋʋmdã sẽn watã sẽn wata neerem le yɩɩg sẽn loogã. A yɩ sõmam tɩ bõe tõnd sẽn rat n wilg nin-buiida meri sẽn tʋm tʋʋm ninga b sɩd wilgame t'a nebã sẽn wa b ka wã bãnga b sẽn maan to-to n tʋm to-to, donc tõnd sẽn dat bũmb ninga pidame. Nanoro commune nin-buiidu a ro pẽga no-kẽner kãnga. Sũur yaa noog wʋsgo tɩ bõe bala b ra pa mi tɩ baa tõnd sã n goam tɩ me ra tʋmda, ned pa mi tɩ me ra tʋmdame, la b sẽn maan vɩʋʋg n woto wã neb fãa sɩd bãngame tɩ me ra tʋmdame. La tõnd moos rẽnd bala yaa be n kell n tõog n zems taaba n gã taaba tɩ tʋʋmã buud fãa kẽngã taoore, tɩ na-noog sẽn mete yaa tõnd fãa zu-loɛɛga, na-noog wãabo a yaa tõnd fãa zu-loɛɛga, la b maanda yaa wa tɩ yãmb sẽn sele n zagsd koom tɩ tɩɩgã sã n yɩ tɩ sõngo. Tõnd mim tɩ tõnd koamã tõnd dogdba la tõnd yagsã fãa na n tʋm sela tɩ sõngo, la bãmb sã n maan sel tɩ wẽnga yaa tɩ wẽnga la koambã b pʋgd n gɛtẽ, la d boos Wẽnde tɩ Wẽnd zãagd ne tɩ wẽnga la a kõ tɩ sõngo tɩ b sel tɩ sõngo tɩ tõnd koamba tõog n pʋgẽ, la tõnd yagensa pa tõog n dɩk na-kẽn kãnga tɩ yɩ na-kẽn sõngo tɩ nafd fãa la naf na noogo la b tõog n maneg b tẽnga tɩ ned pa yid kɛɛng wa maneg tẽnga tɩ pa bãmb na noog koambã n na n manega ye. Commune kãngã taoor dãmba b paama association monde rural nam yãagre b tʋʋm kãngã siglga wɛɛngẽ. B bilgame tɩ wakat ninga bãmb sẽn segd n zĩnd conseil municipal la taoora rat n yet tɩ 2016 a yʋʋmde n na n tɩ ta 2020 a yʋʋmdã, bãmb na n kell n moodame n taasre nin-buiidã vẽenemã sẽn kẽere ne bãmb tʋʋmã zãnga. Yaa zules buud toor-toore la kom-pugli wa yẽ karen-dota pʋsẽ yaa sẽn na n yel tɩ kom-pugli wa paam vẽenem ne namsg buud fãa b sẽn tõe n paame tɩ ka segre la wilg b sẽn ninsba b sẽn tõe n tũ n paam kogl b mense la wa neb rãmbã sẽn sigli sõsga ne sãab komuna karen-doogã ye karen-biisi tɩ na n tɩ paam vẽenemã. Pagba yẽta namsg buud toor-toore Burkina Faso tẽngẽ wã. Karen-dot wã kom-pugli wa yaa million ka tɛka n dũni wã pʋgẽ n paamd zu-loeese baa la loa-rãmb sã n paama luglgu n na n yele n kogl pagba b wʋsga ka mi rẽ tĩir ye na yɩl tɩ kom-pugli ninsba sẽn be b karen-dot wã paam vẽenem sẽn kẽ ne namsg ninga b sẽn tõe n paama la b bãnge soa ninsba b sẽn tõe n tũ n paam b kogl b mensã wa ne Burkina ne RL Sahel sula rãmba b paama pẽnegre ne sãab lycée privé Genkuma Saint Bruno karen-biisã. Mam yʋʋra Jidikael Daboué. Tõnd sũur yaa no wʋsg parce que rũnnã tõnd n siglg conférence sõnga tõndo tɩ tõnd bãnga pãngã b maan tõnd kẽem dãmbã la tõnd yaopa école la pʋgẽ la b kãadmã pʋgẽ b le wilga tõndo no-kẽnd ninga n sõm n yalse tɩ tõnd tõog n zab ne bõn-kãngã tõnd vɩɩmã pʋgẽ wã. Donc tõnd sũur yaa noog wʋsgo ne conférence kãngã sẽn zĩnd ka rũnnã wã. Jean Claude Ouedraogo. Tõnd wa ka zaabra, tõnd waame n na n sõs ne kõmba. Tõnd sõsga yaa lycée dãmbẽ wã kõmbã n wẽgsda taab wʋsgo tẽng kom-puglbã wɛɛngẽ. Donc yã meng miime tɩ dũni kãngã zugu n boond tɩ violence bɩ zĩisã fãa tõnd karen-doogẽ wã violence me n beeme n paasɛ violence a wʋsga zĩig yaa tõnd kom-puglbã zĩigẽ. A me miime violence a modɛla yaa wʋsgo, donc n boond tɩ violence physique tõe n wẽgs lame n pãb ba, voilà, et puis a to n be tɩ wee tɩ violence sexuelle la viol dãmbã t'a to n be mosã tɩ boond tɩ violence psychologique. Violence dãmbã yaa wʋsgo tõnd la datɛ tɩ kõmba bãngɛ violence a modɛl dãmbã yaa to-to ninga, et puis bõe n wat ne violence également a bõn violence mosã na n maan violence a conséquence dãmbã yaa bõe. Tõnd wilg la fãa leb n paasɛ mosã tõnd wilg lame violence bõe la tõnd maane. Tɩ violence sɛ tõnd lycée dãmbẽ wã. Lycée privé Gɛnkuma Saint Bruno yaa tãab n soab karen-doogo n paam d kiba yaa sẽn kẽede ne mooba tɩ namsg ninsbã kom-pugli wa sẽn yẽ tɩ karen-dotẽ wã tall sɛɛbo. Sẽn kẽede ne UCBF wags taaba bala tõoba wɛɛng wã Finland la yɩla Musarare avril la kiugrã sẽn 15 2019 yʋʋmde berega dug ekipa rãmba b lʋɩ taoore tɩ b tõogame n sui buifa yiibu tɩ sãnga ekipa rãmba b ra yase ne zaalem d na tɩ gɩsame. B ra kɩsa sɩd neb mense b tʋmame tɩ baasga b sɩd paam b sẽn data berega dug ekipa paam n lʋɩ taoore UCBF bal tõn wags taab pʋgẽ sɩngrã ekip sã yiiba b ra ka tõoge n sui biifu yaa deuxième mi-temps wã la berega dug rãmba b yaool n na n tõoge n sui biifu noora yiib tõre sãanga bal tõodbã me ra ratame n sui la yaamsã ra tar b la wʋsgo. La formation réunion. Rẽnde mayo bula wala rõora rãmba b lʋɩ taoore 2019 yʋʋmdã sẽn kẽede ne UCBF final la bala tõob wɛɛngẽ yaa rõanda yʋʋmdã la UCBF sẽn lebg n paam luglga yʋʋma tãabo loogr poore b sẽn da yalsa a Daoda Azupiu sẽn yaa ministr ninga sẽn geta yẽ wʋsgrã yelle taasa a tagsgo. Tõnd yaa sũ-noogo ministère dãmba tãabã tõnd sũur noma wʋsg ne rũndo raara UCBF a final dãmba tõo zaabra la ra neelame tɩ depuis février la compétition rãmbã n sɩng wã Burkina we-bisa naasã fãa yɩl capɛ n tõg province rãmbã n kẽ région rãmb wa zone dãmbã n wa niveau national rũndo donc bala a yɩ sõma rũndo la sũ-noogã yɩ wʋsg sẽn yɩɩde donc tõnd dat n puusa neb nins fãa sabab sẽn kete tʋmda yɩ neere la neelame tɩ ministère rãmbã pʋgẽ taoor soab rãmba ministre tãabã la bãmb neb nins sẽn pʋgd bãmb tʋmd ministère rãmbã pʋgẽ gouverneur dãmba karem-dota taoor rãmba karen-biisã menga université rãmba bãmb fãa kẽ wara pʋgẽ tɩ tʋmda yɩ neere Burkina Faso n paamde jeunesse n paamde karen-biisã n paamde tõnd sũurã yɩ noog sʋgɔ. Sẽn yaa ne ministre la ninga sẽn geta karen-biisã wubr yelle a Stanislas Waro la ministra Daouda Azoupio UCBF sẽn lebg n paam siglga wotone wã ad yaa bõn-sõngo tɩ wags taab kãngã yɩ sababo tɩ Burkina Faso bal tõor b kẽere b yʋʋr zẽke n zãag zĩiga 2019 yʋʋmdã yaa yẽ wusgre sõore sẽn ta bãmb b yopoe sẽn tiki b sẽn boonde tɩ football la rat n yetɩ bal la tõobo ãnd bolla ne volleyball la sẽn yaa bal la tõob ne nusã athlétisme sẽn yaa zoeese judo ne lutte sẽn yaa moobo la sẽn zĩndi UCBF wags taab pʋgẽ wã. Yaa kaane la d na yals sẽn kẽede ne rũndã kiba kũune wẽna kõt beoogo ne laafɩ.